Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 8 fasal pertama pada huququllahi ta'ala, yakni pada hak-hak Allah Ta'ala. Hak Allah lebih besar daripada hak-hak yang lainnya, karena ia Allah menjadikan kita dan memberi nikmat dan rezeki kita. Firman Allah Ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Surah An-Nahl ayat 78. Artinya, dan Allah lah itu berarti tahsis, wa huwal munfarid, Allah lah sendirian yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu. Nah, jadi Allah lah yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu. Kada bidan, kada bidan tuh nyambut ya. Oleh karena itu bahasa Arab bidan itu namanya qabilah aja. Qabilah itu isim fa'il. Qabilun, qabilani, qabiluna, qabilatun. Qabilah itu artinya orang yang menyambut. Nah, bidan itu menyambut. Karena yang mengeluarkan itu hakikatnya adalah Allah. Jadi wallahu akhrajakum. Di dalam tafsir ada tafsir ikhraj. Akhraja yukhriju ikhrajan. Ikhraj itu apa? Ikhraj itu huwal ibraz min makanin batin ila makanin zahir. Mengeluarkan itu artinya yaitu menampakkan. Ibraz itu artinya baraza ya. Baraza itu nampak. Kalau ibraz itu menampakkan. Ngaran keluar itu asalnya di dalam, berarti min makanin batin, dari tempat yang tersembunyi, ila makanin zahir, kepada tempat nang nampak. Di parut kada ketahuan, kada kelihatan, keluar ke bumi, keluar ke alam dunia nampak. Itu namanya ibras namanya. Nah, itu ibras namanya. Jadi ibras itu menzahirkan, menampakkan daripada tempat yang batin kepada tempat yang zahir. Sadar kada sadar kita pasti terdapati dua parut. Satu parut mama, dua parut bumi. Mudah-mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Mudah-mudahan istiqomah duduk mengaji semacam ini. Amin ya Allah. Gitu. Satu parut mama, dua parut bumi. Kita asalnya kadada. Nggih. Lalu sekarang ada kaina macangan kadada. Insya Allah kaina di hari kiamat dibangkitakan manusia seberataan menjadi ada. Jadi hal kita itu empat. Kadada, ada, kadada, ada. Dua di batin, dua di zahir. Zahir itu artinya dibangkit, dihidupakan. Kalau gawian Tuhan tiga aja. Ijad, i'adam, ijad. Ma'ada'akan, meniadaakan, ma'ada'akan. Berarti kita ini dua ijad dikayah Tuhan nih. Satu ikdam,
Inilah Allah itu Jul Jalali wal Ikram. Allah tuh bujurai mematii, cuma kena Tuhan mah hidupakan. Berarti nikmat nih. Jadi nikmatul hayat, nikmatul wujud. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Kita nih mirip lawan sembahyang tuh mirip lawan sujud. Sujud pertama kita kadada. Bangkit pada sujud pertama, lalu kita ada. Ini hidup di dunia ini mirip dengan duduk antara dua sujud. Rukun pindik 60-70 umur galib bulikan. Mudahan kita menemui umur galib. Amin ya Allah. Nang langkar tuh di atas 70. Amin. Iya bujur. Kuat-kuat amin ya. Iya beneran. Supaya rancak istiqomah di sini nah. Kita bisa mah ukur-ukur mah hitung-hitung nang umur beheri, harus cari duit je hidup. Ya kan? Nah, mulai kita ingat lawan akhirat. Nggih, dulu dunia aja. Jadi mudah-mudahan duduk semacam ini jadi keberkahan. Ibaratnya banyu karo diguguri nang bulat-bulat tuh apa namanya? Tawas. Mudah-mudahan nang karuh bahari berkat hari ini duduk mengaji mudahan jarani. Nang bahari itu nah mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan jarani. Nang karuh tuh karuhai sudah. Nang tadudi ini barang kita memikirkan nang kayak apa bahari itu supaya jarani. Nah, ini duduk di sini jadi tawas nih. Membersihi nang bahari. Nah, jadi kita nih kadada sekarang ada asalnya sujud lalu bangkit pada sujud. Kaina macangan sujud. Munya sujud tuh berarti innalillah wa inna ilaihi rajiun. Karena bangkit dari sujud. Qiyam berdiri betul. Qiyam yaumul qiyamah itu berdiri hari kiamat. Itu nikmat namanya, nikmatul hayat, nikmatul wujud. Jadi ulun-ulang kita dua kali diparut. Satu parut mama, yang kedua diparut bumi. Karena keluar kita dihidupakan Tuhan. Nas'ah saniyah, hayatun saniyah, hidup kali yang kedua. Ini hidup kali pertama nih. Karena mati, kena hidup lagi, kakal hidupnya selamanya. Mudahan surga berataan. Nauzubillah di neraka. Allah lah yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu. Nggih. Yang adalah kamu asalnya tiada mengetahui apa-apa. Kita ini kada tahu la ta'lamuna syai'an. La ta'lamuna syai'an tusrif. Inilah aslinya kita. Jadi al aslu baka umma kana. Kalau orang belajar usul fikih, al aslu baqa'u ma kana. Bermula asal, kekal sesuatu nang ada di kayah kita. Kita jahil, lalu sakulah, lalu tahu, lalu pintar, lalu alim. Mudahan jangan pacol sifat asal. Napa sifat asal yuk? Jangan rasa pintar, jangan rasa alim. Nggih, sekalipun dikia orang guru, dikia orang alim, dikia orang pintar. Mengapa gerang? Karena kita itu asalnya la ta'lamuna syai'an. Bahkan jar guru bahari nggih beilang ke rumah peguruan, ujar sidin, tuntutlah ilmu sampai bungul. Orang tua itu dintu bandir, tuntutlah ilmu sampai bungul. Oh paham, artinya tuntutlah ilmu sampai merasa jangan
pintar rasa alim kena, punya rasa alim rasa pintar kena sombong, bujur. Itu ngarannya nang kakalakan yang telah lewat al aslu baka umakana tuh itu tak pintar. Kita nih asalnya fakir. Kita nih fakir. Buktinya keluar beti lanjang. Kada apa-apa nang dibawa. Ya kalau apalagi kawin desa jeriji 10. Hidup mulai nol. Untung bini hakon 4 kita. Ya Allah pinta hakon besakit-sakit, hakon mangontrak menyiwa lawan saurang, hakon nasi bungkus sepiring berdua. Pinta makan itu cinta ya. Alhamdulillah nggih rezeki bertambah rezeki. Ketika sugih, ketika berduit, mudahan jangan sombong. Ingat akan sekali fakir tetap fakir, karena sugih itu milik Allah aja, titipan aja kita nih, titipan ya. Ngaran titipan itu diambil orang kayaknya. Ima-ima diambil orang, ima-ima kita nang bulik. Pilihan 2. Nah, itu namanya la ta'lamuna syai'an. Nah, ulun melihat di dalam tafsir la ta'lamuna syai'an itu 3 tafsir. 1, la ta'lamuna syai'an itu artinya la ta'lamuna al-mitsaq fi alamil arwah. Kita kada ingat lagi janji kita di dalam parut, janji kita di dalam alam arwah. Nggih, napa janjinya nang alastu bi rabbikum? Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Apakah aku nih bukan Tuhan ikam? Nah, berarti kita ada janji, ada mitsak, ada janji. Napa yuk janji? Janji mentauhidkan Allah, janji beriman kepada Allah, janji makrifah kepada Allah. Itu janji kita. Cuma kita la ta'lamuna syai'an, kada ingat. Nah, dintu to mengapa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa menuntut ilmu tuh hukumnya wajib. Nah, pegang membulikakan janji beheri, janji di alam arwah. Napa janjinya? Beriman kepada Allah, bertauhid kepada Allah, makrifah kepada Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Itu janji kita. Cuma kita kada ingat. Ketika roh dimasukkan ke dalam jasad, maka roh terdinding. La ta'lamuna syai'an, la ta'lamuna al-mitsaq fi alamil arwah. Itu tuh diutus nabi, itu tuh diturunkan Al-Qur'an, ya kah? Itu mengapa jadi belajar, ditutup mengapa ada yang mengajar, supaya kita mengingatkan janji kita di dalam alam arwah. Kita hidup ini bukan untuk makan minum aja, bukan kawin aja. Kita hidup di dunia ini untuk ibadah lawan Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kada Qur'annya wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liyattajirun. Kada ku jadikan jin dan manusia kecuali untuk berdagang. Dada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyazraun. Kada ku jadikan jin dan manusia kecuali untuk berhuma. Kada. Yang ada itu budun. Bukan dilarang berdagang, bukan dilarang berhuma. Yang dilarang itu berdagang berhuma kada sembahyang. Berdagang berhuma kada hadir ke majelis ilmu, itu yang dilarang. Nah, jadi kita ingat-ingat. Jadi duduk di sini kita ingat-ingat. Aranya gini, manusia sesuatu yang dilupakan. Nah, pegerang lupa lawan janji. Jadi punya ada orang berjanji diingatakan, "Oi pembakal bunyi ma aspal nih." Nah, diingatakan. Nah, jadi kita duduk di sini ingat-ingat janji kita. Nah, pegerang makrifah lawan Allah. Tauhid lawan Allah, beriman kepada Allah. 1. Tafsir yang kedua,
La ta'lamuna syai'an itu tafsir yang kedua adalah maqadir minallah. Takdir yang datang dari Allah. Apakah kita sa'adah? Apakah kita syakawah? Apakah kita beruntung? Apakah kita celaka? Kada tahu kita. Pada ketika anak umur 4 bulan 10 hari roh ditiup, itu malaikat sudah nulis ya Rab. Malaikat muwakal, ya Rab nih apa nih? Kakanakan nih hidupnya beruntung kah? Celaka kah? Kafir kah? Beriman kah? Taat kah? Maksiat kah? Itu cuma kita kadingat lagi makadir nang kita iihi tanah. Kita iihi. Jadi kita sudah maiihi apa nang sudah tulisannya dalam seumur hidup kita. Cuma sayangnya la ta'lamuna syai'an. Cuma ada aja hikmahnya la ta'lamuna syai'an supaya kita ada ikhtiar, supaya kita ada usaha, supaya kita ada syariat. Laha makasabat wa alaiha maktasabat. Kita kada tahu kalau beruntung rugi, kada tahu. Mudahan mati husnul khatimah. Dan kita pun kada tahu mati su'ul khatimah kah atau husnul khatimah. Nah cuma kita ada usaha. Usaha tuh ada, ya kan? Gawi nang baik-baik, ya kan? Bertaubat daripada nang kada baik. Mudahan mati kita husnul khatimah. Kita kada tahu. Yang hari ini keluar pada masjid gin kita kada tahu. Kita isok gin kita kada tahu. La ta'lamuna syai'an. Apalagi imbah keluar di parut magini ay kada tahu. Nah jadi masalah nang beuntung kada beuntung itu kita jalani asbabus sa'adah, jauhi asbabus syakawah. Sabab beruntung tenang digawi ya nang ilmu, ya ibadah. Ilmu ibadah itu nah sabab beruntung. Katakan wahai kekasihku Muhammad, bifadlillahi. Apa bifadlillah? Wahwal ilmu. Wa birahmatihi. Apa rahmatihi? Al amal bil ilmi, mengamalkan ilmu. Nah berarti dengan ilmu, dengan mengamalkan ilmu, dengan dua itulah hati kita gembira. Munya selain itu kada usahin mencari kegembiraan. Jadi kegembiraan faliyafrahu, hendaklah kalian gembira. Jadi gembira lam amarnya itu gembiranya pabidzalika. Artinya dengan ilmu, dengan ibadahlah kita gembira. Nah itu disuruh disuruh. Mudahan nih hati selalu gembira, amin. Hidupnya ke depan kada ada masalah lah. Ulun nih banyak juga bergaul, ulun nih banyak juga berkawan. Nang nyata jadi guru nih orang ke rumah datang membawa masalah. Hatta orang soge, apalagi orang susah. Jadi hidup nih paham. Hati sebenarnya di mana aja kita posisi pasti ada masalah. Hatta si sugih banyak duit. Nggih. Apa yuk masalah orang sugih? Terkadang kada bayar hutang. Canggih, cakal berhutang ngalih ditagih. Guru doakan guru lah. Ada guru orang berhutang lawan ulun 50 juta. Doakan guru emunya bayar, ulun insyaallah bersedekah ke pondok piam 50. Separuh. Nya 50 sudah. Separuh salawi. Wah, jero ulun panjang dua ulun. Nok resamin mah jangan. Ada orang sugih ke rumah kayak itu. Ada ke rumah pulang guru, anak ulun minuman, mau obatnya berduit. Duit nih kayak lading lah. Kayak lading. Hidupnya terkadang bagus susah. Kada menukar. Duitnya kada. Wal jar, malam tadi kada naik kah jar? Atau bahasa kakanakan tuh naik tuh paham jabian kedugam. Dugam tuh dunia gemerlap.
atau duduk gemetar. Imba unggut-unggut, imba oling-oling. Wah, jam malam tadi kada naik kah? Kada jar. Apa jar? Kada ada duit. Hah? Berarti bagus kada berduit tuh lah. Karena mau nyoba duitnya maksiat. Inggih. Gitu. Ngarannya gen habis duit baru insaf. Berarti mau nyoba duit kasih itu pulang. Jadi kita doakan mudahan jangan berduit. Kita belajar kitab Kifayatul Awam, ada masalah hasad. Hasad itu kan tamani izalati nikmatil gair, bercita-cita hilang nikmat dikayah orang. Jadi menghendaki nikmat dikayah orang tuh hilang. Ternyata ada babul istisna. Mengapa gerang? Ketika orang itu pejabat, ketika orang itu berduit, ketika orang itu dapat nikmat, cuma kita lihat selama jadi pangkat sombong, selama berduit sombong, selama berduit maksiat. Itu bagus saja didoakan pada berduit. Supaya apa? Supaya ampe maksiat. Ada masalah hasad, hiri dengki. Hiri dengki itu asalnya kada baik. Karena menginginkan hilang nikmat dikayah orang. Cuma apabila nikmat dikayah orang itu membawa kepada maksiat, kita boleh menginginkan nikmat itu hilang. Mengapa gerang? Bukan kita hiri dengki. Itu namanya ad-dinun nasihah, iradatul khair lil gair. Kita bukan menghendaki orang itu kada berpangkat, menghendaki orang itu kada berduit. Karena kita melihat selama berduit orang itu maksiat. Kita menghendaki orang tuh ampih maksiat. Sama itu. Itu bukan hasad, itu nusuh. Hasad itu iradatus syarril gair, menghendaki jahat lawan orang, itu hasad. Kalau nasihat, nusuh itu iradatul khair lil gair, menghendaki kebaikan lawan orang. Sekalipun ada cita-cita menghilangkan nikmat dikayah orang, cuma tahu nikmat itu membawa maksiat. Ampun maaf, pemberian kuitan lawan anak itu boleh kada jadi. Kalau pemberian selain kuitan ke anak itu kada boleh, kada jadi. Kada boleh nang dustai kulalak tau, dah boleh. Nah, abah tukar kendaraan lah, ini kendaraan ikam. Pakai mengaji di Martapura. Mau terima kasih bah. Nggih ampih ulun bisa pida. Rasa padas udah burit. Tugin bakal saya minyak lamak. Itu tak. Sakalinya salama bakandaraan. Si pondokan ngene nih. Si pondokan ngene nih. Talanjer. Bisa membawa anak acil. Ranca kamurjani. Odong-odong. Nah, apa kuitan nih memasang di kendaraan tuh di apa ngarannya tuh supaya kau melacak tuh apa ngarannya? GPS. Lain GPO tuh minyak urut. GPS. Nah, ketahuan. Apa nih kada di Pondok Guru Anur ini nih. Ini di Kimul de Tumul Cucumul. Nah, ambil kendaraannya, ambil bulikakannya asal bisa tidak tinjak. Karena selama dapat nikmat, selama itu kayaknya tapi mengajinya bebulik pulang, rajin pulang mengaji. Itu ampih membawa anak acil anu kada bermodal. Semalam modal kenal dintahan sama itu tuh lah, sama itu tak. Jadi oleh karena itu kita kada tahu beuntung kada beuntung, cuma hidup ini jalani asbab-asbab beuntung. Ilmu lawan ibadah itu asbabus saadah, sabab beuntung. Munya tagawi maksiat capati bataubat. Taubat itu pun asbabus saadah, sabab beuntung. Yang ketiga, tafsir la ta'lamuna syai'an. La ta'lamuna syai'an ay al-uluma ad-daruriyah wan nazariyah. Kita kada tahu sama sekali
kada tahu apa lawan ilmu, baik ilmu dunia, baik itu ilmu agama, ya kan, baik itu ilmu daruri, baik itu ilmu nagari, ngaran kekanakan ya, untuk berhitungin nggak ada bisa ya Allah. 1 tambah 1 berapa? Nggak bisa. Cuma yang lucunya itu 1000 tambah 1000 dapat 2000 jinya. Jadi jakuitan apa nak ikam tang dapat duit panggil. Nah, rupanya masalah duit ini pinandu beritaan. Itu hawas rupanya mata. Nah, ditetelah. Jadi kita nih kada tahu di nahu, kada tahu di saraf, kada tahu di mantik balaga, kada bisa baca Quran, kada bisa baca kitab, kada bisa buta huruf buta huruf. La ta'lamuna syai'an. Nah, dinta alhasil kita nih jahil. Itu tafsirnya. Kemudian waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Nah, sambungannya. Lalu Allah menjadikan kamu pendengaran. Lawan kekanakan tuh kayaknya mendengar lawan melihat ketika lahir. Napa nang bedahulu ya? Kayaknya mendengar lah. Kalau melihat kayaknya belum kayaknya. Kayaknya itu nah. Biar menciling itu lahir menciling. Digambar sama itu. Pinta. Aja kekanakannya menciling lawan bidan. Oh, sekalinya bidan itu mantan kuitan. Mantan laki abahnya. Cucu kayak manciling anak itu habis status aja gitu. Jadi pemulaan saling mendengar cocoklah orang kekanakan lahir itu diajanakan tuh cocok diajanakan karena ajan itu isinya 4 takbir, syahadat, hay'alah, tahlil, la ilaha illallah. Takbir, Allahu akbar, takbir. Syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Nah, kemudian yang keempat tahlil, la ilaha illallah. Jadi nang 4 ini bedahulu masuk ke telinga, turun ke hati. Mudahan kekanakan ini ganalnya karena membesarkan Allah, bukan membesarkan dunia. Mudahan paham. Kekanakan ini ganalnya mudahan kena beriman, mudahan hidup beriman, mati beriman jarang bahari, ya kan? Dan kekanakan ini kena ganalnya mudahan penyembahyang, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, mudahan inya beruntung, ya kan? La ilaha illallah, mudahan inya bertauhid. Itu pemulaan nang ajan di kanan, kamat di kiri itu berarti panca indera pendengarannya itu. Bahkan perasaan ulun ketika mati, tuha mati, mata bepijim, cuma sadar aja masih yang datang itu siapa. Kira-kira telinga mendengar kada? Telinga mendengar. Itu tuh nang ditalkinakan tak. Asyhadu alla, di telinga kuitan nang garing tuh nah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Minta. Ulun anak 7 hanyar. Ketujuhnya ulun nang maajannakan, ketujuhnya ulun nang mengamatakan. Ulun ketika asyhadu alla ilaha illallah tu na di telinga kanan atau kiri kamat itu rasa hancur hati, rasa ramuk hati. Artinya apa? Artinya nak kayak namanya ganal lah nggih abah sakaratul maut hendak mati begilir nak lah ikam nak kayak membisiki di telinga abah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Abah sudah berdulu menghutangi ikam kayak namanya abah hendak mati ikam pulang telinga abah lah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Itu yang kita kehendaki lawan anak kita. Itu yang kita kehendaki lawan anak kita. Mudahan mati kita ditalkinkan oleh anak sebagaimana kita mengajankan anak ketika ia lahir. Berarti telinga pemulaan belum penglihatan belum.
Akal mungkin nggak? Belumnya. Ada kau belajar lagi. Ini teh. Afidah itu belum lagi. Telinga dulunya. Panca indera telinga dulu. Ini teh. Bahkan dikarenakan di parut punya mendengar insya Allah. Mendengar. Ada nasa pun susu tuh di HP. Di HP jadi TV. Yang diandak itu nah lagu klasik aja. Supaya anak tuh cerdas, supaya anak tuh pintar. Dan ulun melihat buku hamil, bini rancak hamil, jadi rancak banget melihat. Itu abahnya tuh ada gambarnya tuh nang memusut-musut parut anak tuh dipusut-pusut sambil dipandiri. Gitu. Pintar-pintar tong lah, jangan mengalihi mama lah. Pintar-pintar tong lah. Minta kalau memandiri anak sambil dipusut, mamanya gin belianan gitu. Iya bahari guru punya bini itu batianan, apalagi 4 bulan ke atas sudah bergerak rancakin baca manakib sih din di depan anak kan rancakin membaca manakib, rancakin baca Fatihah karena tiupakan ke para anaknya ringi sadiknya pinta mendengarlah gurunya insya Allah nang nyata dulu ada rasa di pusat-pusat gitu nah dinta. Jadi sama itu munya kan ada kalau lagu klasik itu lagu klasik kan katanya supaya mencerdaskan anak sponsor susu apakah kada tahu ulun supaya pintar anak jar jangan baca manakib jangan baca Quran bahkan ada penelitian jar ulun dengar orang yang di dalam parut atau kekanakan yang lahir setiap hari dihidupkan Quran surah Al-Kahfi atau Yasin. Jadi ketika inya ganal, ketika inya sekolah, ketika disuruh guru menghafal, ternyata surah Al-Kahfi, surah Yasin itu lebih cepat hafal daripada surah lain. Rupanya inya sudah ada apa yo, sudah ibaratnya fotokopian tuh kada jelas tinggal menampaki aja lagi. Ternyata menghafal surah Yasin itu, surah Kahfi itu lebih cepat dihafalnya daripada surah-surah lain. Karena inya lagi parut, lagi kekanakan balahir, rancak hari-hari didengar kuitannya menghidupi Quran. Nang lantar tuh kuitannya baca Quran. Kadang nang radio aja tuh, kena radio masuk surga. Ampun radio di neraka, nauzubillah. Nah sama itu tuh telinga nih masya Allah ini lorong pertama lorong ilmu gitu. Nah, jadi orang beri bawa bada dengar ya nang bawa bada dengar tuh ini bawa bada dengar gitu penyesalan orang di neraka tuh kada bada dengar tuh lau kunna nasma'u au nakilu makunna fi ashabis sayar. Seandainya kami bahari di dunia mau berdengar au nak kilo mau memaham memikirkan makun nabi ashabis sair niscaya kami kadang masuk neraka sair. Jadi masuk neraka ini kadang berdengar tah selesai nang berdengar nih gini kayak apakah cuma dulu ada harapan genal orang berhumah kan ada harapan mengatam munya kada betanam apa yang dikatam nang duduk semacam ini nah harapan dosa kita mudahan diampuni Tuhan dinta sama itu tuh ada harapan nang asbabus ada tadi ada harapan genal tuh ada nah itu telinga jadi mudahan ketujuh telinga ini berdengar kebaikan amin dinta apa di dalam telinga itu jar ulun dengar ada isbatun nutki ada isbat bepandir. Ini setiap sesuatu orang mendengar umpat betakon ulun nggih setiap orang bisu itu tuli atau tuli itu bisu ayo pang nyaringi pang kalau tuli pasti bisu iya bujur cuma setiap bisu belum tentu tuli
Inya kan ngunya kada mendengar lagi halus itu pasti bisu karena inya kada mendengar bahasa. Kada mendengar bahasa otomatis punya kada mendengar bahasa apa yang dibahasakan karena inya kan sudah tuli lagi halus. Nah, jadi mengapa Allah menyebut sam'a wa ja'ala lakumus sam'a? Nah, jadi wa fi qaulihi ta'ala wa ja'ala lakumus sam'a itu fi qaulihi itu isyaratun ila isbatin nutki, ada isbat bapandir. Ada isbat bapandir. Malam yasma lam yatakallam. Man lam yasma lam yatakallam. Siapa nang kada mendengar mulai lagi halus lam yatakallam, inya macangan kada bisa bapandir karena nya kada ada ulihi bahasa. Kalau mendengar kan otomatis ini bisa kena sama itu gitu ta. Jadi satu wal absara wal afidah, dan apa pulang penglihatan pulang. Allah ulah penglihatan. Absar itu jamak tafsir. Sam'a itu mufrad. Guru, mengapa pendengaran itu mufrad, penglihatan itu jamak? Sam'a itu kan kada asma, kada basar, absar. Oh, ternyata pendengaran itu cukup satu aja. Nih kita mendengar nah. Mendengarlah kira-kira orang bepandir di belakang. Mendengarlah kira-kira orang bepandir di kanan. Mendengarlah orang bepandir di kiri. Mendengarlah orang bepandir di hadapan. Mendengarlah orang bepandir di atas. Telinga kita nih berapa penjuru tuh? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jihatus siti. Telinga kita nih searah aja nya sama ini gimana? Mampu aja nya mendengar. Ini istimewanya telinga nih lah. Lain mata ini kayaknya memandang sesuatu yang di hadapan, yang di kanan nyerdin tuh nah hanya lihat di belakang begini ada lihat. Jadi absar itu artinya jamak daripada basar, absar. Karena mata kita ini mampu memandang satu arah. Lain telinga itu memandang, kawa mendengar seluruh. Hebatnya telinga daripada mata. Itu tulah itu absar namanya. Jadi hidup ini banyak cangang ke depan. Kada usah lagi macangangi ke belakang, kecuali satu tumat introspeksi kah ngarannya, muhasabatun nafsi kah ngarannya. Kayak apa supaya tak bagus, supaya jangan gagal, supaya sukses. Boleh aja. Cuma yang paling fokus di depan. Kaca spion itu kan halus. Ya Allah, kiri kanan kaca spion boleh ya, jangan ke belakang. Cuma kada fokus, yang fokus itu depan. Sama itu hidup tuh ke depan, bukan ke belakang. Dunia ini belakang, akhirat depan. Nah, sudah paham lah pandirulan? Ulun ulang. Dunia itu seperti kaca spion. Adapun akhirat itu seperti kaca mobil nang di muka itu. Fokus hidup kita adalah akhirat. Boleh aja cangang ke belakang memikirkan dunia, bukan dilarang. Kan hidup di dunia. Hidup di dunia nih jangan kada memikirkan dunia. Nang kayak apa murah rezeki, nang kayak apa anak sekolah tinggi, nang kayak apa boleh. Cuma ingatakan banyaki fokus itu ke akhirat gitu. Apalagi pian sudah anak kawinan, sudah pensiun, sudah
Ayo pang, napanya lagi pang? Nggih. Acol aja lagi kaca sepion tak. Ibaratnya telah ulun empat batakon lah. Kuda itu mengapa yuk nang kacamatanya tang dinto nah. Kada dinto. Menjadi dinto tang jok orang lah. Dinto nah. Kuda. Dinto nah. Barangkali kuda itu jadi dinto supaya inya fokus ke muka. Jadi laki itu bebiniannya mau cangang kau lo kahilir cariakan kacamata kuda. Apa cangang kau lo kahilir? Tokarakan kacamata kuda kah? Ano sama ini aja. Mudahan hati kita nih, mudahan hati akhirat. Hamul akhirat. Hamud dunia tuh ulah kaca sapion, halus saja kacanya, kada segona-gona. Nah, ya kalau cuma akhirat nih gonali kacanya, fokus ke depan kita. Karena sesuatu yang di belakang mahal pana wahwad dunia, wama amamana wahyal akhirat. Nah sudah, jadi pendengaran sudah, penglihatan sudah, apalagi nikmatnya pulang. Kemudian pulang penglihatan dan hati, pikiran, afidah. Afidah itu jamak daripada fuad. Ada ngaran orang fuad, Muhammad Fuad atau Muhammad Fuadi. Fuad itu artinya dua, al-qulub atau al-uqul. Hati atau akal. Cuma di dalam kitab tafsir ulun lihat afidah itu bimakna ukul itu 75% itu aksar dibandingkan afidah itu bimakna kulub. Sama ini kalbun itu kan artinya berbulak balik itu kalbun. Jadi bebiniannya hidup ini punya ada sesuatu yang kada senang hati. Jangan sakit hati, karena hati manusia bisa berubah. Hanya satu Ramadan bini sudah betakon baju raya kalawasan. Abahnya jauh betakon kita tahun ini mah nyari lah ujar laki kada sako menangis jujur kesusungan menangis 30 hari aja sehari puasa sekalinya sehari lagi raya atau 2 hari raya, ding kita ke pasaran ding. Kemana kak? Pasar. Maaf pak? Ayo iringi ya. Nading bawa ke pasar. Sakarinya ke toko baju. Nading pilih baju yang mana, kerudung yang mana. Kita berhutang dulu. Aja bini alhamdulillah. Semalam pian ucap kada bahan nyari. Hati manusia tuh diri berubah-ubah. Semalam kesungsungan menangis. Dinta. Hidup tuh dinta. Nah, jadi kalbun itu berbulak-balik. Ketika hati itu mantap, kadada pilihan, kadada takhir, takyin. Nah, takyin itu puadi namanya. Puad itu kan faidah. Inya mengambil faidah. Siapa yang mengambil faidah? Akal kita. Mudahan hidup menggunakan akal. Hidup punya menggunakan akal, orang tuh cerdas. Inya kawa mengambil faidah. Faidah itu di dalam kitab al-faidah ma ustupida min ilmin wa malin. Faidah itu sesuatu yang diambil manfaat. Bayarnya 2 buting, ilmu lawan duit. Jar orang bahari munya kada hasil pahala, munya kada hasil duit, jangan dikarasi. Husnu islamul mar'i tarku ma la ya'nihi. Kebagusan Islam seseorang meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat. Ujar orang Arab mapi faidah. Ujar orang hulu sungai pamali. Pernah mendengar pamali lah? Nang Tuhan katuju banget menyebut pamali teh. Arwah nini, arwah kai, dikit-dikit pamali. Pamali itu bahasa Arab. Coba pian pahami. Pamali asalnya
faidatun li. Pama tidak ada, maka tidak ada. Faidatun, faidah, li bagiku. Jadi asalnya pama faidatun li, buang faidahnya, lalu timbul bacaannya pama li. Artinya bapahala kada, jadi duit kada. Jangan digawi, jangan digawi, jangan digawi. Jangan dipandir, jangan dipandir. Jangan dilihat, jangan dilihat, jangan ditonton. Pamali, pamali di depan idenya. Jangan didengar, jangan didengar. Dosa iya. Dosa iya. Jangan ditonton, jangan dilihat, jangan dipandir, jangan digawi. Itulah husnu islamil mar'i. Mudahan hidup menggunakan akal. Si akal itu bahasa Arabnya afidah. Afidah itu jamak daripada puat. Orang yang mampu mengambil faidah. Sama itu. Orang pintar, orang yang menghasilkan ilmu. Orang yang pintar, yang mampu menghasilkan duit. Mudahan, oleh itu ujar guru Bahari, kesugihan seseorang menurut kadar kepintaran seseorang. Karena maunya kada pintar, tagulong berusaha, tagulong berdagang, gulung tikar. Nah, gitu. Sudah, mudahan anak cucu kita cerdas, amin. Supaya kamu bersyukur. La'alakum taskurun tuh banyak tafsirnya. La'alakum tu'minun, la'alakum tuslimun, la'alakum tuhsinun. Supaya kamu beriman, supaya kamu masuk Islam, supaya kamu berbuat baik. La'alakum berarti iman itu bentuk syukur, Islam itu bentuk syukur, ihsan itu bentuk syukur. Sembahyang itu bentuk syukur, bersedekah itu bentuk syukur, hadir di majelis ilmu ini bentuk syukur. Mudahan hidup ketujuh bersyukur. Orang yang ketujuh bersyukur hati selalu gembira, ya kah? Ya nang di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Baduit senang, kada baduit senang, hatiku selalu senang. Mengapa? Gara sabar syukur inya ilmunya dapat sudah. Apa nang diulah galau, apa yang diulah sakit hati. Af'alullah kulluha jamil, gawian Tuhan seberataan bagus. Umpat betakon karon tuh bagus sugih bagus susah. Nyaringnya sedikit. Karon waktu susah apa ibadah, waktu sugih karon sombong. Umat betakon karon tuh bagus sugih bagus susah. Bagus susah. Bagus susah. Saklabah yang banyak bisi kambing, waktu susah rajin ke masjid. Sudah banyak kambing Jumat yang gak ada turun. Berarti saklabah itu bagus susah bagus sugih. Susah. Kalau kita pan bagus sugih bagus susah. Nah, tahuai kok pasti jawabannya sugih. Dan firman-Nya Allah pula, lanas'aluka rizkan nahnu narzukuka wal akibah li taqwa. Kami tiada menuntut kamu Muhammad mencari rezeki wahai Muhammad, karena kami yang memberi rezeki kamu dan keberuntungan bagi orang-orang yang bertakwa. Lanas aluka rizkan. Kita belajar mafhum. Mafhum itu ada dua, ada mafhum muwafaqah, ada mafhum mukhalafah. Kita belajar mafhum mukhalafah, pepalingannya. Lanas aluka rizkan. Kami tidak memberati engkau akan mencari duit. Ika Muhammad teh kada usah memikirkan duit. Nahnu narzukuka, kami nang mendatangkan duit. Nah, nyamannya hidup. Jadi nang diberati itu apa? Oh, dengarkan ulun. Bal intiqal mukhalafah. Bal nas'aluka ilman wa amalan wa da'watan. Kami memberati ika Muhammad ilmu, amal, dakwah. Ibadah aja itu nah, ibadah aja.
Masalah rezeki insya Allah kami mudahkan Muhammad teh. Gitu teh. Ulun empat betakon ulun pian lah. Kira-kira kucing itu makan kada? Makan ya kucing tuh lah. Kucing Tuhan tuh maha adil. Gitu. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada binatang makhluk hidup nang malata di bumi ini kecuali illa 'alallahi rizquha. Allah itu ala lil wujub. Wujubnya bukan wujub taklif. Karena Tuhan tuh kudrat bukan karahah. Tuhan tuh iradat. Iya kah? Tidak tak. Kadede nang mewajibkan Tuhan. Cuma mengapa ada Allah rizquha? Itu wujubnya wujubul karam. Tuhan tuh pemurah. Nang kadek empat betakon, orang kadek penyembahyang makan kada? Makan. Orang kafir sugih kada? Sapalih. Jadi hidup nih jangan kipuh. Kita diisi Tuhan. Ini la ahzan, aku tak akan sedih. Li'anni Abdul Gani, karena aku hamba orang sugih. Apa yang disakit hati ya kan? Itulah orang beher itu kuat benar bian. Kuat benar lawan Tuhan tuh kuat. Wal akibah li taqwa, nang itu aja nang digarisi. Mudahan kita takwa. Bermula akibah tuh akibah mahmudah, akibah salihah itu li taqwa bagi orang nang takwa. Mudahan kita takwa. Coba kita pikirkanlah di dalam parut satu rezeki, tali pusat berait lawan tambuni isinya darah. Kekanakan tuh makan darah liwat taking pusat keluar ditatak oleh bidan. Terlalu bidan memagat pintu rezeki. Terlalu bidan memagat pintu rezeki. Tuhan datangkan dua rezeki. Hidup ini jangan takutan. Jadi punya ada orang memagat rezeki, yang penting lawan Tuhan jangan pagat. Arah manusia memagat, mempihaka, maampihi menggawi. Ada aja gawian di lain. Seapa pulang keluar dua pintu rezeki. Nih. Dua pintil mama. Punya 8 kucing. Nah dua nah. Asalnya sebuting jadi parut. Susu lah pulang. Diparut darah. Alaban alladzu minad dam. Susu itu lebih nyaman daripada darah. Ya Allah, 2 tahun menyusu, mama pulang maampihi sama lon bidan mamane. Dikasai lawan penawar sampai pahit, lawan asam kamal, masam, lawan minyak angin, padas. Ampih menyusuinya. Mama nih mamaget pintu rezeki. Tuhan datangkan 4 pintu rezeki. 4. Syarabani wa ta'amani. 2 minuman, 2 makanan. 2 minuman, 2 makanan. 2 minuman maun wa ma'iun. Maun banyu putih. Ma'iun kopi, susu, teh. Wah ini apa pula memang buba-buba macam-macam. Ini. Itu ma'iun. Jadi ada maun, ada ma'iun. Kemudian yang 2 makanan. Makanan apa? Nabat wal hayawan. Nabat itu tumbuh-tumbuhan, termasuk beras, termasuk jagung, termasuk sagu. Hayawan ayam, itik, angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Burung, angkatan udara, iwak, angkatan banyu, ayam itik, angkatan darat. 3 angkatan di parut, bekalahinya. Untungnya jadi manusia. Jadi 2 minuman, 2 makanan. 1 menjadi 2, 2 menjadi 4. Datang Israel. Mudahan sehat panjang umur. Datang Israel. Israel ini kayak bidan juga. Memagat pintu rezeki. Garing aja pahit liur sudah. Terus surat Israelnya belum mencabut belum nggih? Hanya garingnya pahit di liur. Ya kalau cabut Israel, ampihan makan, ampihan minum, ampihan di jalanan, dicabut. Berarti malaikat Israel memagat pintu rezeki. Nang 4 tuh dipagat Israel. Jangan sakit hati. Mudah-mudahan 8 pintu rezeki datang ke kubur. 4 betakon surga berapa surga? Surga berapa surga? 8.
Mudah-mudahan kubur kita raudhah min riyadil jannah. Pintu nang 8 tuh masuk ke kubur kita. Ini nang kita perjuang akan hidup. Kita kehendak dari 4 kepada 0 pintu rezeki. Dari 4 di dunia mudahan 8 pintu rezeki. Amin ya Allah. La'allakum tashkurun. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal akibah litaqwa. Jadi hidup ini takwa kita. Mudahan takwa, amin. Alhasil jasa Allah bersangatan besar kepada kita, bahkan ketiadaan mampu kita membalas firman-Nya. Wa ma qadarullah haqqa qadrih, artinya dan tiada mampu mereka ibadah kepada akan sebenar-benar ibadah di antara hak-hak Allah Ta'ala atas hamba ingin situ. Hari ini kita memandir nikmat Tuhan, minggu akan datang kita memandir apa-apa kewajiban lawan Tuhan. Jangan kada hadir itu sponsor. Mudahan kau hadir istiqomah, amin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan anak cucu kita soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.